As a presenter sẹ ne imẹ hin, ọ imẹ vbe ya guan yọ. Wa nọ hin vbe life na. Echọe mwẹ so ghi ma vbe presenter na wẹ, ma rẹn mwẹ wan, ọmọ ọmọ ma hin. Ma rẹn emwi na ru. Anything ne uwa ghi ru, a plank ghi nọ, because ọ zuọ ẹ ma hin. Wa ya wẹ plank, egbe oko ne uwa de wa, wa khian na wẹ a plank. Wa ya wẹ plank, wa ya de ye imọto ne uwa wẹ a plank nọ. Wa ya wẹ plank, wa ya wẹ a acid ne uwa wẹ a plank nọ. Wa ya wẹ a plank. Wa mwẹ mwẹ ban ua ladian ne uwa wẹ a plank nọ. Wẹ ya vbọ na wa ban ua, ọ wa mwẹ mwẹ o, but okiekie vbe rre, ọ wẹ a plank nọ. Wa wọ ni. Emwi a i dele ye uwa uhunmwu nẹ, wa do a deceive ọmwa na wẹ a plank nọ, a ọ zuọ. Ne ekhue na mu uwa, erha do balọ ku uwa. Do sẹ egbe oko ne uwa rhie ye owa, sẹ egbe okpia ne ọ vbe rhie uwa ye owa, ikue rhọkpa i rre uwa o. Uwa fa vbe Facebook na, okpia ma kpia vbe owa, okhuo ọ ma khian okhuo vbe owa. Wa eso vbe ọre uwa ya, wa vbe rhie ẹmwẹ mwẹ kpa, wa eso, ne wa rre ẹvbo ebo uwa ro uwa. Okpia ne ọ dava vbe na ghẹ ekpọmọ ọkpa ne ọ kẹre vbe uwọnmwẹ, ẹrọ vbe obọ, ẹrọ vbe owẹ. Ọ i dele egbe uwa nẹ, live video ẹ wa na do a ta. Wa ya wẹ plank, ekoroko ne uwa rre wa, wa khian na, ẹ wa ya wẹ a plank. Inọ wa, avbe emọ ni sakan. Avbe emọ ne a ma plaster. Emọ ne ẹgbẹ gie ẹvbo ebo iran na, iran na die ebo iran na do zua. Ọhun wa ghi ka vbe live video. Vbe wa rre ekpa, wa rre Maggi. Wa rẹn di vbene emọ ya ẹre yẹ, wa rẹn di vbene iran ya rri evbare yẹ. Wa eso ni ro wa, wa ni kpia. A zuọ vbe live video aha, ẹ na vbe a mwẹ wan ba nọ. A gualọ viewers vbe live video aha, ẹ ne ekhue ghẹ rre nọ. A gualọ followers vbe live video aha, ẹ ne efa ghẹ rre nọ. Wa ni mwẹ followers, wa ni mwẹ viewers, gha gbọn uwa. Efa dele yu, ọ dele yu uwa wa nẹ. Mẹ ne Starboy guan na, aka Edo boy. Ọ gbedu neni, ọ guan. Iran gualọ, I think iran gualọ uwa ye owa vbe live video vbe ẹvbo ebo. Wa i mwẹ unu nẹ vbe live video, wa mwẹ unu nẹ. But iran i so uwa nọ, wa ki ro ne iran. Wa te emwa ya fẹ a gbe kan, a i la owa. Emwa ya fẹ a rhie ebẹbọ gbe gie. A ya rhie ebẹbọ rre wa rẹn. But iran gha bu uwa sua, iran nọ kiro, a kiro, wa kiro ne iran, wa suẹn agbẹnẹ ne iran wẹ ghe ne iran bu uwa rrie eba nọ. Ekhue mu uwa. Ne ọ yẹn hae hae, ekhue mu uwa. You are not ashamed of yourself. Wa ya disgrace egbe uwa. Ne I ya kpa sẹ uwa ẹre na, wa ma miẹn. Different rọ. You are not ashamed of yourself. A rhie okhuo dẹ wa na rrie, wa rrie ọwa hiọn vbe. A biẹ dẹ wa na biẹ, wa biẹ ọwa hiọn vbe. A wẹ live video dẹ wa na, wa la live video ọwa hiọn vbe. But then iran ya te Benin people. Enọ kẹ guan nodẹ ne ka comment Benin people yọ evba. Emwi ekhue, emwi ekhue, emwi ekhue, emwi ekhue, emwi ekhue, ẹ wa wa ru. Wa ma miẹn mẹ ne Starboy, vbene mẹ fresh ye na. Ọ gbudu nene wan. No peoples. Mẹ make up ya die live video, te I rhie kua. Imẹ a do ku vbe live video, iran na make up ya die live video. Mẹ wa make up ivbo. Ka wa kpa wa make up live video. Wa ma mẹ package nọ i rre supermarket ya ọnẹ live video gi wa la. Wa ti la live video with natural body, ọdiọn wa wẹ ọmwa wa hin. Wa wẹ ne di live video fo nẹ, wa ya kpe pet kua, wa ye na vbe so. Wa ye na ya kpa so bi, a fu ba ro. Gu uwa na, imẹ ghi gie uwa mwa, imẹ ghi gie uwa mwa, a dey laugh na. Na vbe do yi ma vbe egbe ne ọ tie egbe iran da zẹ. Uwa gualọ followers, uwa gualọ. Wa ya wẹ plank, wẹ plank, wẹ plank, wẹ plank. Okhuo ne ọ rua wa ya wẹ plank. Wa ni wẹ plank, wa ru wẹ plank, ẹ chocha na do a guan. Tu wa plank. E chocha de vbe deba wa wẹ plank. Wa tie chocha de, chocha de vbe ta vbe plank nọ. Ekhue, ekhue ru uwa o. Ọ siẹ ne imẹ na ko wọ ghi mẹ yan. Ne ọ wiẹn ha eha. Vbene imẹ na wẹ video na, mẹ ma tie eni ọmwa. Ne ọ wẹ yẹn rhie evba nẹ ko vuọn gbe ne ọ wẹ iran do gu mwẹ guan. Mẹ gualọ ọmwa yo owa. Underground ẹ mẹ ya mu ọmwa. Kọ wa eso rre ẹvbo ebo na, wa ẹmwẹ owẹ na ya mudia, iran do a miẹn nọ te live video wa rẹn. Ẹdẹdẹ ọni, maybe avbe ọgbalegbe gha rre. A do ghe nọ gele mwẹ unu vbe nene Germany. Ọmwa ni gọọmenti gele recognize ye nene ẹvbo. Ne ekhue na mu uwa, te uwa plank. Plank, plank, plank. Wa fuẹn ne uwa. Ẹ unu vbe ne ya rre evbare na, ẹ yan ya sẹ ne uwa. Wa eso vbọ ni uwa. Emwi gha dele, bi ne ọ wa ya de mẹ sẹ, iran a guan vbe live video, ọ yi vbe iran nẹ, iran e. Wa i te ne iran ye, iran the governor of ọghe nene Germany. Wa na wẹ ghe emwa ọre fian evbare ye uwa unu. Emwa ọre dẹlẹ gie uwa. Wa do a disgrace egbe uwa. Ipanọta, ekhue mu uwa, wa la owa, wa rrie owa, wa ya hiẹn ne pure water. Wa, Germany na, wa wu rrie owa ban na, Germany, wa wu rrie owa, iran vbe rhie igho ne uwa, wa ya hiẹn ne pure water vbe owa. Wa la wa dia, ne ọ ma ye ẹvbo ebo ma sẹ uwa eso mwa. Te uwa rre ẹvbo ebo ẹkan, te uwa tulẹ mu rre, uwa tulẹ rre do ghe vbene ẹvbo ebo ye, a i ne ekhue mu, ene okhuo rhie evbare na. Wa u, ekhue, u, wa wu iran, u. Avbe ikpia ne okhuo viọ ye owa, eni lovbiẹ ye iyeke ikhuo. Ni iyeke ikhuo rhie evbare. U, wa wu iran, avbe shameful thing. Ọ mwẹ iran ha ikha. Wa rẹn gbe uwa. Wa giagia picture ọghe iran ye blogger video na wa muẹn. Okhuo a rhie evbare ne uwa vbe ẹvbo ebo wa zuọ. Ẹre ne okhuo a wa viọ wa, ọ do a ka na. Ọ ka vbe live video na ighe iran ọ gba ọghe uwa. A rhie igho ne okhuo ẹ rre uwa ẹre. Nene okhuo a ọ vbe rhie nene igho ne uwa. Nene okhuo a ọ stand uwa. Nene okhuo a ọ build uwa up. Nene okhuo a ọ wu emwi a fẹ ne uwa, ekhue mu uwa, wa ni ikpia dee ne uwa i gbe vbọ. Mẹ miẹn okhuo ne ọ khian la ya winna mu Imale Starboy la ẹvbo ebo, I miẹn. I miẹn okhuo ne ọ khian la ya winna, ọ winna wẹ dread yọ mwẹ uhunmwu, I miẹn. I miẹn okhuo ne ọ la ya winna ọdukpọn mẹ, yan ọdukpọn mẹ yọ, I miẹn. I miẹn okhuo ne ọ la ya winna ọ rhie evbare mẹ, I miẹn. I miẹn okhuo ne ọ la ya winna ọ winna ọ rhie igho mẹ, I miẹn. Okhuo ni a rre ọ la ya vbe live video do tae. Wa ni wa wẹ nobody is perfect. More perfect is it? Yes, me perfect. Me perfect is. I rre owa okhuo a ma wẹ. Mẹ ma rre okhuo vbe ẹzẹ sef. Wa so na do wa vbe ẹvbo ebo erhunmwu okhuo. Okhuo ma ebo wa ne uwa nẹ rrie otọ ne uwa nẹ. Wa ti ye ekpa ya gba ya mwẹ yo Ẹdo, avbe emọ ni, in fact, iran flush uwa kua. Erha uwa vbe iye uwa ne ọ biẹ uwa. Nene spine ne ọ te tue yi uwa, ọ rhie condom ka ya support ẹre nẹ. Iran flush uwa kua. Avbe shame and disgrace people. E government ẹvbo ebo ma gba uwa nẹ vbe ọmwẹmwẹ wa. Ẹ mẹ ọ ladian vbe do na emwa eso mwẹ ebọ mwẹmwẹ vbe ẹvbo ebo, mẹ ọ tae, tutu wa eso mwẹ ebọ mwẹmwẹ. Cause ọmwẹmwẹ wa hiọn sẹ ne government ma ne ma na zẹ ye uwa, cause a rhie ebọ mwẹmwẹ ne uwa ne uwa ya mwẹmwẹ hiọn. Avbe emwa ni frustration human being people. Ivbi Igbo rre Facebook na, ẹ mwẹ iran. Calabar rrọọ, ẹ mwẹ iran. Yoruba rrọọ, ẹ mwẹ iran. Hausa rrọọ, Ekwale rrọọ. Avbe ivbi Urhomu yọ, avbe ivbi Ibiaja rrọọ, ẹ mwẹ iran. Ivbi Arabi rrọọ, ẹ mwẹ iran. Benin, Ẹdo, ekhue mu uwa, a i tie uwa Benin. Wa ma te do wa ya dọlọ ẹvbo ni yi hẹ. Ẹmwẹ ọ sunu vbe Edo State, wa guan kan. Wa mu ladian gberra yan te, Abato, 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 Abato kpakan ọrre Edo State. Emwi vbene iran ya kidnap emwa ẹre, gbele emwa ẹre, emwa ya rrie azigho ẹre. Vbene iran ya dele emwa họn ẹre, wa ma miẹn nene do ta vbe Facebook, wa gua di vbene a ya stop ẹre. Wa do a ta ẹmwẹ Abato hian. Abato, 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 Abato ghe problem uwa vbe social media. Abato ghe problem uwa. Abato, Abato, yan gbẹdo, e governor nọ. E governor nọ. Yan Obaseki. Yan Buhari. Ẹ te rre emwa na do defend ẹre. Ẹ te ọmwẹ emwi ne ọ rhie mẹ. But a vbe miẹn ẹmwata vbe tae. Eke ne ọ na wa na re, wa zẹ obọ. Ọnrẹn ne ọmwa rre video call, u do a tie ẹre. I tama uwa te I gualọ followers ya. Albert o, Albert o, Albert o, Albert o, Albert o, Albert o, Albert o. Albert, Albert ọ problem uwa vbe Ẹdo. Yọn vbe problem uwa vbe ẹvbo ebo mwa, wa na zuọ mwẹ gbe ikan vbe social media mwa. Wa gẹ rre igho. Ọ nọ rre ẹghẹ do ya fẹ eke na na wa na yi. Ọ i zẹ ọdọ wa ma na sikẹ nene the governor. Ne uwa lele ẹyan. Okay, ne ovbi ẹre te a lele governor without ẹ vbe lalobọ. Ọ ya gbe uwa do susẹ. Sisi wa na wu sẹ wa ya sẹ, wa susẹ yan na. Wa susẹ, wa vbe susẹ vbe ẹvbo ebo. Emwi ne ọ gba nọ. Albert, ẹ ti rre emwa na do vbe defend uwẹ. Just vbe a miẹn ẹmwata i tae. Ẹhẹn. Kọri John Osagie mẹ vbe ya defend ẹyan, ya vbe miẹn ẹmwata vbe egbe i tae. Kẹkẹ erha mwẹ a miẹn ya ru ọẹfe. Ne uwa vbe mu eni ọghẹ rria yan vbe social media, a miẹn ya ru ọẹfe ne uwa vbe mu eni ọghẹ yan. Ọkpa sẹ uwa ẹnẹ, wa zuọ. Ukpo vbe a la na 2022, wa zuọ. Wa rhie mẹ ye saga. Wa relax ye live video. Iwu wa vbe kpa sẹ uwa ẹnẹ na. Iwinna ẹrẹ ne uwa mu ye uhunmwu, asẹ ọmọ na ghi ne gbe uwa. Iwinna ẹrẹ ne uwa ta ọsẹ ne ekhue na de dele ye uwa owa. Avbe shame and disgrace people. Wa sọrọ vbe live video na, ye uwa tengbe. A i call uwa, ke wa ma. Wa sọrọ vbe presenters, e phone luọ e number mwẹ, wa ma watch ẹre. Tugba ma. Wa sọrọ vbe presenter emwi mẹ lu, wa ma watch ẹre because odẹ vbo a ma dọe mwẹ, a ma ya mwẹ, igho mwẹ ya dọe. Na dẹlẹ ne uwa ne uwa ya ru presenters ọ bun sẹ. Avbe shame and disgrace people. Aye emwa ni ru uwa ni kaba shi nẹ. I na ladian vbe iran wẹ birthday, wa ni presenters, wa ni follow ni subscribe, wa ma wish uwa happy birthday. Avbe emwa ni mẹ follow ni mẹ subscribe na wish mẹ happy birthday. Uwa uwa. Te uwa te vbe ghe ni ẹghẹ ne I na ka lele uwa vbe 2020, comment lele uwa yan, call lele uwa yan, share uwa yan, promote uwa yan, uwa te ukpo na ma uwa dọe. Uwa kaba shi nẹ, uwa frustrate nẹ, uwa mu egbe uwa rro vbiẹ yan nẹ, mẹ do a gha ẹbọ. U da vbe te iran share uwa, uwa zagha. Wa ma vbe tissue ne I ya hiọn onisan uwa, wa talọ. Nene tissue vbo ni ma yan re. Tissue ne I ya hiọn onisan uwa, wa ma vbe re. Yeah, ma show them. 'Cause wa e mwa. Wa e mwa, I hope. Imẹ lele uwa. I run for now. Wa e mwa. Aye mwa ni mama. Ah! Yẹ ko vbe like family bed nẹ na. Egbe ma wọ. Pẹkẹ, pẹkẹ, pẹkẹ. Okpia rre gbe ọhọ. Like, wa ma vbe tissue na ne I ya hiọn onisan. Wa ma vbe. I gha vbe ya hiẹn, I vbe viẹn toilet, I flush ẹko. Fiọ. Wa ma vbe the tissue, a ma ghe I do lele uwa gbangba mwẹ. Or I do a ghe a stupidity things eni uwa talọ. I miẹn ovbe. Vbe tissue na ne I ya hiọn onisan. Wa eso vbe live video presenters wa yi, wa ma vbe. Before wa ma te vbe miẹn igho vbe ya the tissue ye owa, wa eso. Ni presenters, wa ni owa ni. I frustrate nẹ. Eni a viọ evbare gie, eni a dẹlẹ emwi gie. Wa gha ghọghọ. Emwa ne ọ dẹlẹ emwi ya ne uwa na, iran bu uwa do keke iran do gbe uwa. A lele emwa ne ọ dẹlẹ emwi ya ne uwa, wa ka rhovbiẹ iran nẹ. Erha uwa, wa ka lovbiẹ ke iran nẹ. Eneni na, eneni iran vbe zua vbe odọ. Gha gbe uwa na. Gha gbe uwa. Starboy guan na. Wa ya kọ hẹ ivbi uwa ni dee. Wa ya kọ. Wa ya kọ hẹ emọ na, isaga, ẹbọ, olighi, oyanghan, ẹti, ọdamwẹ ne uwa gbe. Wa nẹ wa vbe fi ukpẹ gia vbe ya te ma ni eni rre Ẹdo. Ẹhẹn. Ẹmwẹ ẹbo ni, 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 ẹbo ni rre Nigeria, wa rre ẹvbo ebo. Ọ ma sẹ frustration ye uwa egbe vbe ẹvbo ebo. Ọ ma rhie ẹbọ mwẹ ne uwa vbe ẹvbo ebo. Ọ ma gie uwa wan die ẹvbo ebo ne uwa do zua. Wa eso ni rre ẹvbo ebo, eke ne ẹgẹ ni ye vbe Ẹdo, ne ẹgẹ ni a ladian, wa eso rre ẹvbo ebo, wa gie uwa rhie owẹ ye eke ne ọ rhie owẹ ye, wa zuọ ọmwa. Wa ya gualọ de vbene uwa ya miẹn ebe hẹ. De vbene uwa ya miẹn iwinna vbe ẹvbo ebo, wa zuọ, wa ta ẹmwẹ ẹbo ni mwa. Ẹbo ni ne uwa ta, ọkpa sẹ uwa ẹnrẹn. Wa talọ ọmwa. I ma wẹ te I rre emwa na do vbe defend, just vbe ọmwa vbe emwi fia vbe tae. Gha gbẹn uwa na. Gha gbẹn uwa. Wa ni wa rre ẹvbo ebo, wa eso, wa gha gbẹn uwa. Wa gha gbẹn uwa. Shame and disgrace via lele uwa yan. E blogger wa mu video na. Blogger wa mu. Ma i tama uwa, wa share ẹre. Te uwa gualọ viewers, e viewers ne uwa gualọ na, viewers isi ne uwa le ukpẹ te fi uwa yo, yo ukpẹ mila. Wa gualọ viewers, shame and disgrace a dele ye uwa wa. Wa ya ru plan koko, koko wa rrie owa, wa ya ru plan. Wa mu eki uwa la yan vbe live video ne uwa ya ru plank. Wa ru plank nọ. Cause ọ zuọ ma hin. Ma na mẹ emwi rhọkpa. Ne ọ ya danmwẹ, wa wẹ nene, wa ya tie plank. Cause ma na rẹn wẹ plank. Cause wa ma make bẹn nẹ ghe wa ladian vbe plank. E plank ne ọ mwẹ uwa na tobọ mu efo ta la avbe ẹmwẹ ne ọ wu nẹ. E plank nọ. A ya vbe ru plank, egbe ẹmwẹ ni kẹkẹ ne a ya ru e plank. Ọnii a ya ru plank. A vbe ru. Kpẹẹ. A vbe wan. Ibiẹka i gu uwa guan, ọmọbọ i gu uwa guan, ẹmwẹ ọma i gu uwa guan, ẹgede i gu uwa guan. I ma sẹ eni ọmwa ye video na, but nọ wẹ iran mu video na, iran do ya gu ẹn guan ya, u jọ ẹmwẹ dia. Iyọ ọmwa ne ọ gualọ ọmwa ye uwa, I ma miẹn ọmwa ni, I ghi kpa unu ro wẹ iran wa rrie. Fire ka de ka wa rhie brush ye uwu ẹkpo, I rhie maclean ye uwu ẹkpo. Ẹhẹn. So that, cause summer wa vbe ye na, oni ka bọ ghi vbe rrọọ. So that gha ota ke wẹ vbe unu ro. Ẹdẹ a gbe evba, I vbe ya kpakọn, I vbe brush, I ya hẹ wẹ. Ọ wa te ghe a gualọ uwa sua, wa i khulo, wa i ladian. Ọ ghi mẹ mẹ a gualọ uwa, wa i ladian. Wa ya wẹ, e Germany na, a sẹ, a wa sẹ egbe vbọ. Ẹ story ne u ya dia duro, ẹ mẹ ya ẹre. Ẹni na, a ya control nẹ, a do a ghi story da dọghe. Enọ gele watch ẹvbo na. Avbe wẹ. Avbe wan. Emwa to mwẹ family enegbe ọ khian. Ne iran ya gain emwi agbọn. Wa eso mwẹ family, olighi vbe oyanghan. Ẹ uwa ye, ẹ ti. Ọnii shame and disgrace ne uwa. Eso biẹ ọmọ rhie okhuo la owa, oghọghọ ya rrọọ, igie owa ni, happiness ya rrọọ, irhiemwi ya rrọọ. Wa eso rhie, wa rhie okhuo, wa biẹ miẹn ọmọ, miẹn ọmọ miẹn iwu, olighi, olighi vbe oyanghan, ọ ye dele lele uwa wu. A i wa wa ẹre. Avbe ẹwe, avbe wan. Tuẹn, avbe ikpia eso ni rre ẹvbo ebo ni owa. Uwa owa, wa eso ni rre ẹvbo ebo, wa ni ikpia eso, uwa owa. Una be zero. A pass for ẹwa, ẹwa, ẹwa ghi. Nene avbe ikhuo rere ma gba ne uwa. Wa mwẹ ẹgbẹ, wa mwẹ family. Igho ne uwa rhie na ikpia ni owa na, wa rhie gie erha uwa, rhie gie iye uwa, rhie gie ọtẹn uwa, ọ gha imẹ ọtẹn uwa. Wa ni ikhuo eso wa rre ebo na, ọtẹn uwa ni ikpia họ, iran wa họ uwa vbe owa. Wa sẹ na wa ya sẹ ya bulẹ egbe. Ọ gha imẹ ọtẹn uwa, wẹ ne okhuo ni ne ọ wa ru emwi ne ọ dọghe uwẹ vbe ẹvbo ebo wan. Wẹ na wẹ baba vbe iye ma ẹre, ma na, ima i gie ẹvbo ukpa ye owa rre, osi ima ẹre, wanmwẹ egbe ima, but u do mu okpia ye, u do a koko family okpia. Pẹn, fresh iran, u dẹgbe la e Nigeria ni, a ma ghe owe baba, owe iye, ẹ uwẹ ghi dee. Ọ lẹte wa, wa ikpia bọ, wa dee, wa ya ota ye evba. Ana, iran gha vbe rẹn evba, iran do vbe gbele uwa gele evba. Avbe ikhuo eso ni ma ni gbe. Etu uwa sosẹ iran vbe owa, ibata asanmwẹ ọrho lele erha uwa, asanmwẹ ọrho lele iye uwa vbe ẹki orhegbe nẹ. Wa ma gualọ do wa ya rhie imọto fi iran bọd, wa viọ iran ye tenant rre, wa do a zuọ vbe social media mẹ emwi gbe ikian ẹre. Mu black boy ye owa, igho ya kpa agbọn, wa dẹle organic cream nẹ, dẹle Caro White nẹ, wa wa agbọn fo. Igho organic cream, ẹ sẹ erha uwa sẹ iye uwa ya rri evbare, sẹ etu uwa ya rri evbare. Ọ gha ghe Caro White nọ, ọ ma sẹ erha uwa sẹ iye uwa ya rri evbare vbe owa, wa owa. Erha uwa, iye uwa, etu uwa, emwi rhọkpa i rrọọ, emwi rhọkpa i rrọọ. Vbene uwa wẹ erha uwa wẹ iye uwa vbe owa, rhunmwuda e black boy ne uwa viọ ye owa, erriọ ọmọ a vbe wu uwa. Iguẹ si kpakpalọ ne ovbi ẹre ziyọn. Wa i ta wẹ uwa biẹlẹ ye ẹvbo ebo vbe agbọn fo nẹ. Emẹ Nigeria ni ọre ima sẹ emọ ne uwa i biẹlẹ ye ẹvbo ebo. Emọ ne uwa to biẹlẹ ye ẹvbo ebo nọ, na ghe emọ na biẹ ye odaro okhuo. Emọ ne iran biẹlẹ ye eganru. Emọ eso ni rre Nigeria ma sẹ emọ eso wa biẹ ye ẹvbo ebo wan. Wa ma wẹ emọ eso ne uwa biẹ ye ẹvbo ebo, ye na emọ na biẹ odaro okhuo. Ọ ye na ghe emọ na biẹlẹ ye eganru. A ki ivbi uwa eso iran gha, ọ ye gbakagbaka. Eso iran i zobu ne a ghe ọghọmwa kpe. Ah! Wa vbe mọ ẹre uwa biẹ, te uwa rhie better life ne iran. Ne ivbi uwa ye na ghe ebo, ne ivbi uwa ye na ghe ebo. Ebo a rape 40 years, iran sua romance egbe iran nẹ. So, eni ivbi uwa romance egbe iran. Ebo a rape 50 years, iran sua si evba si nẹ. So, wa vbe viọ evba si ne ivbi uwa si. Kọ ivbi uwa ye vbe na ghe ebo. Ebo a rre class, iran klobọ ye egbe iran egbe nẹ. So, wa vbe viọ ivbi uwa, ọ ya wa tama ivbi uwa, iran ye na ghe ebo ne iran klobọ ye egbe iran. Ebo vbe ebo, iran wu egbe iran, ọtiẹn vbe ọtiẹn. Ibiẹka iran wu egbe iran vbe owa. So, wa nẹ wa vbe viọ ivbi uwa, since wa ye ne ivbi uwa ye na ghe ebo, ọ ya ne iran vbe a wu egbe iran. A i wa ni owa. Osa gu mwẹ biẹ ọmọ ye ẹvbo ebo, eni ọ ye na ghe ebo. Ọ nọ do a live egbe e life ebo. A i wa ni digbẹ. Eni mẹ ye ẹvbo ebo na, seven country mẹ travel ni. Seven country. Italy nọ, Spain nọ, France nọ, abi Germany ghi ye na vbe igbava ghi nọ, abi Holland ghi nọ, abi Belgium ghi nọ, abi Swiss ọre ghi nọ. I lele ya ẹfẹ, I na miẹn orhia ne ọ rrọọ, I na vbe miẹn nọ ne ọ rrọọ. I na miẹn the bad and the good. Wa eso ma ekpa ye, wa rre Italy, wa ye, wa ye. Wa do a te emwi na wa ma sẹ, wa eso ma ekpa, wa rre Germany, wa ye ota ye, ẹ wa ye. Wa do a te emwi na wa ma sẹ. Ikpia. Emwi dele, emwi a dele yu, e di Chima the Grace a la wa wa nẹ, wa do ladian e plank, e plank nọ. A wa wa e plank. Wa ya plank oko, wa rre wa, wa ya plank. Wa ya mu okhuo vbe ewe ne uwa vbe e plank nọ. Oko wa rre wa do vbe talọ ghẹ e plank nọ. Uwa ghi ma wẹ ọmọmọ ma hin vbe social media na. Wẹ ima ma emwi na ru. Ọ zuọ ma hin, ma emwi ne ima ru. Wa ru ẹwaẹn. Ẹ te uwa gualọ viewers, gualọ followers. Emwa ni vbe gie uwa na, viewers wa vbe mwẹ, vbe followers ọ vbe gie uwa na. Imẹ nọ kẹ nọ dẹ. Ọ zẹ lebu. No marriage is perfect. A marriage is not over perfect, my sister. Eni gu wẹ. Oyibo wẹ, ọ wẹ di vbene u ya spread the bed, u ya di vbene u ya lovbiẹ yọ. Oyibo wẹ, sew your coat according to your size. Let me tell you, my sister, a marriage is not perfect. Ma, te ọ wa ma perfect. Wa na ru yanghan yanghan na, ẹ, a marriage wa khian na te perfect. Wa miẹn iwu wa so, wa so enọ vbe ọmọ vbe okhuo, wa rẹn emwi iran. Iran je live video, iran ru yanghan yanghan. Ene ni ma perfect ni. Iran ma perfect sẹ wa ni mwẹ vbe live video. Ya kọ ya rre gbe uwa vbe live video. Ọ wẹ no marriage is not perfect. The dictionary ena gbẹn yi muẹn ladian. Ota i na ghe wẹ giẹ because ọ rre uwa ya fẹ gbe. Wẹ zẹ wa khian na te deba ẹre ogbọkan. No marriage is perfect. Marriage is not perfect. Wa viọ unu wa ni nọ wia da odọ. Wa ya ota ye owa ọdọ ne uwa zuọ, wa ma biẹlẹ nẹ. Where the father that father all those children? Wa ya ota ke iran. A tie nene ikpia ne uwa biẹlẹ na, enene a vbe ta sef, ọ vbe di, ọ different. Ọ gha emwi dan, emwi dan ne uwa wu ikpia nọ, a te ya ota ke uwa. Wa so khian single mother, wa ghọghọ, avbe exhibit. Ebọdẹ ọdọ ne uwa mwẹ, wa ya kpẹ. Mẹ ma make up na. Mẹ ma make up. Ma miẹn vbene skin mwẹ shine. Wa ni make up ma miẹn pancake je le live video a zuọ. Wa ghi mẹ ma make up, mẹ ma de oke sọ wa. I gha make up evbo. I na wa rhie gold ye yan evbo. I rhie chain ne ọ wegbe fiọ, I gha chain fi obọ evbo. I rhie necklace ọkpa ne ọ wegbe fiọ evbo. Hẹn, ne marriage is perfect. Marriage is not perfect. Ni tama wẹ. Ya mu e dictionary wẹ ọghe uwẹ, wẹ ya mu rre. Ne u do ma ma ke na gbẹn yi, no marriage is perfect. Wa ya owa. Eri vbe ya ghe e video ọkpa vbe ẹdọrọ, ma ọnii ẹdọ sunu ye ni anybody. Nene okpia, ọ rre ovbi ọhan ne tuẹn, ọ rre ovbi ọhan ne tuẹn, nene okpia ne fa wa la egbe yan na. Wẹ, de ima ke wa vbe na miẹn egbe vbe o, enu wa yo vbe odọ, ima zẹ ọkpa enu wa vbe ọre. Wẹ na do call ye live video ni, u na tie ogun tie ẹbọ ne ovbi ọkhan ni tuẹn. Wẹ na ru ẹmwẹ ọmọ. Wẹ vbe ladian vbe no marriage is perfect. Ọ danmwẹ ne uwẹ gbe. Shame, shame and disgrace. Wa gia gu uwa guan, wa la owa. Cause ọ gba wa ya fẹfẹ gbe. Uwa na gu uwa guan, na fan oko. Wa egbe ne egbe uwa ye egbe 2022 a ye na, uwa silo uwa ladian. Uwa silo ya ni gu uwa silo uwa ladian sẹ, ne iye uwa ya monetize. Ne iye uwa ya miẹn nene viewers. Uwa vbe na duẹ. I gha vbe ni face uwa eso, a monetize mwẹ banban. E viewers i kpọ, followers i kpọ. But I ma rhie do yo lighi oyan do ya gualọ avbe viewers ni ma ne egbe, cause ọ ye ne ọ wa vbe rri iran egbe. Commenters are the problem. Wa ọnọ ni, but wa ya gbe yi iran re. Callers are the problem part two. Wa rẹn ni, wa ya gbe yi iran re. Wa zẹ ne u lighi ẹhian na ta la wa wa. Erriọ nẹ vbe Ẹdo, I remain Malesta boy, aka Edo boy, ọgbudu nini wan, pikin me dey talk truth. Wa vbe e video na wa muẹn, wa giagia iran fiọ, wa viọ picture iran fiọ, avbe emwa eni khuẹ ra o. Ẹgbẹe gie uwa ẹvbo ebo, wa sẹ ebo, wa do wa. Avbe ọkpesi gẹ, ọ ghi ma ni nọ rre Ẹdo ni nọ kpe. Dọn, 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 dọn. Wa, iran ma sẹ owa, ne uwa fi ukpẹ gie ni. Iran ma sẹ, iran do ke sẹ owa. Avbe ẹwe. Wa na ma vbe Esther, wa na zẹ yan Esther. Esther o, Esther o, Esther o, Esther o, Esther o, Esther o, Esther o. Unu wa na ya Esther Edokpayi, Esther Edokpayi, unu wa na ya Esther, Esther Edokpayi, Edokpayi, Edokpayi. Avbe ẹwe, ọmwa wa da Esther Edokpayi, yẹn ọ vu tama wẹ ne uwa wẹ eghian ni yẹn. Yẹn ma wa wa ne uwa gbinna ni yẹn. Ọni shame and disgrace ne uwa, ẹvbo ebo wa ye, uwa kpe jita, imẹ shan ẹre wa ye. Vbene uwa ye eni lady ni ya golo sẹ, ọ zẹ ye uwa ye, but ọ re ma sẹ owa. Puẹn ne uwa, wa do vbe ẹvbo ebo, puẹn wa do vbe ẹvbo ebo ne uwa rrie owa. Avbe ẹwe, kpẹ, emata ẹsunu ne uwa gbe ne uwa rẹn ọghe ne egbe uwa ya ta ne uwa guan yọ, te uwa gualọ viewers. Viewers mu uwa fian ẹtin nẹ na, wa gha ghọghọ. Avbe owa. John Osagie o, John Osagie, John Osagie o, John Osagie, John Osagie o, John Osagie. Eni ma ma sẹ owa. Ẹ te ni gu uwa wẹ ghe wan mwẹ ọgbe uwa, a wa gbinmwẹ. A i emwa ni bẹghe vbe ẹvbo ebo. Danmwẹ ne uwa gbe. Ebakpa o, ebakpa o, ebakpa o, ebakpa o, Destiny ebakpa o, Destiny ebakpa o, Destiny. A wa wa yi, a gie uwa ru. Eni gu uwa wẹ ghe te uwa ru owa. Poverty, a poverty iran ya ru owa. Erha uwa la o, erha uwa la, erha uwa la o, erha uwa la, erha uwa la o, erha uwa la. A gie uwa ẹvbo ebo. Eni gu uwa ghe, wa frustrate nẹ vbe ẹvbo ebo, depression yin uwa. Wa miẹn vbene eni ẹdẹ zẹ ye uwa. Iran zẹ ye uwa. A, nene ọ kẹre ne wa mu iye lori ẹhian vbe social media, imiẹn ọkpa ne ọ rrọọ ni wa mu ẹbọ gbe iye ẹhian vbe social media. Fian orhiọn ebọ mwẹmwẹ gie uwa. Ebo orhiọn ebọ mwẹmwẹ gie uwa. Ne ọ kẹre na wa mu iye, ne ọ wa mu ẹbọ gbe iye vbe social media. Ne ọ kẹre na wa vbe mu erha, ne ọ wa mu ẹbọ gbe erha vbe social media. Imẹ vbe unu, te vbene I wan gu uwa. Social media na hiẹn wa, na mu erha uwa, mu iye uwa, mu ẹgbe uwa, wa ro vbiẹ. Social media na hiẹn okhuo ne uwa rre owa, wa ya we plank. A private life uwa. Private life uwa, wa ya we plank. Wa wẹ wa tie ọhua ne iran do a yan ne uwẹ ma ima vbe social media, ọni ima ghi gualọ. Ẹhẹn. So that ne emwa eso vbe ya tuorre vbene uwa vbe tae. Wa tie ọhua ne ọ do a yan ne uwẹ vbe social media. So that ne emwa eso vbe ya gbe kua, cause erriọ ọ do de yi na. This one wẹ na wa mu ini di Facebook na rria, na wa mu ya ẹfe rria. Avbe ẹwe. Kpẹẹ, avbe ọmwa. Erriọ na ivbi Ẹdo mwẹ ni vbe drop ọna ni iran. Ma wẹ mẹ kẹlẹ live video. I gha miẹn rubbish, I do zanzan wa. Wa tama ne ekhue mu ni vbene ọ la owa. Ọ ma miẹn ne ọ khian gu ẹre guan. Vbene ọ la wa dia, ne ọ ya mwẹ mwẹ egbe ikian ya rrie odọ. Ọ ghi irẹn lahọ, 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 lahọ. Te irẹn ya, a ye lahọ ya wẹ emwi. Wa vbene ọ la wa dia. Vbene ọ ya ghe iyeke camera, vbene ọ la wa dia. Ne ọ gie ekhue a muẹn. Ekhue mọmọ a gie ẹki. Vbene ọ la wa dia. Egbe emwa yọ ne imẹ a gberra iran vbe odẹ sẹ. Ọ lẹsin iran ma gun mwẹ guan. Ne ima vbe tissue ni ya hiọn ni sọn. Ọ ni vbe ya zọ. Erriọ na ivbi Ẹdo mwẹ, I still remain Malesta boy, AKA Edo boy. Ọgbudu nene wan. Remain Malesta boy, AKA Edo boy. Ọgbudu nene wan. The pikin me no dey tolerate nonsense. Inside nonsense, na me dey tell say they will pick, no, they will pick sense. Inside sense, they will take their nonsense back. I remain Malesta boy, AKA. Any Malesta boy, na Igbo meat. Wa gualọ ne uwa mu ẹgun mwẹ. Wa tọ vbe ẹdun mwẹ. Wa nẹ, wa rhe gba tie live video ne uwa do mu mwẹ egbe kia yi, ne uwa do a plank mwa. E plank nọ, wa wẹ ne ima mu uwa, e plank ma gbe ye uwa hu, e plank nọ. Ma mu uwa, e plank, ima vbe mu e plank otọ, ma i ki mwẹ ye uwa hu, e plank nọ. Ọ ma i ki mwẹ ye uwa ẹkun, e plank nọ. Ọ ma i ki mwẹ ye uwa yan, ọ ne uwa wu, e plank nọ. E plank nọ na. E plank a wu. Rubbish people. Avbe ikadẹlọ ima ne uwa he fi ukpẹ gie ẹvbo Ẹdo, wa ya gua ye due wa yan, wa yan ya emwi yan hẹ. Wa eso wa ho uwa vbe ẹvbo ebo, because viewers vbe followers, wa ma gie uwa de ticket ye owa. Te uwa i ghi ye ke yan. Igho uwa ma ye uwa vbe December, vbọzẹ ne uwa ma na yo ne uwa na sa lua. Wa na do a zuọ vbe ẹvbo ebo mwa. U te fi ukpẹ gu mwẹ vbe ẹvbo ebo, u do, u wa die Nigeria, de igho ya igho sọnnọ ne mwẹ. Ne a do ya emwi amwẹ. De imọto ya igho, imọto sọnnọ ne u khian mu bu mwẹ a die Nigeria, u fi ukpẹ gie family mwẹ nẹ, u rhovbiẹ mwẹ nẹ. Wẹ ghe akato hin, wa wu. I gha gbe ẹbọ obọ bọ wẹ, e visa wẹ ne u ya rre, sokpan I ma rhie ẹre, I gie ẹn sẹ a wẹ, I vbe gie ẹre emwi ba ẹre. Wẹ emwa ya sa gbe kan. I ma ni gie emwi, I paralyze wẹ ye otọ, wa e cripple. Ne I ghe do ne ọ ya ke Ẹdo ni ya la flight ya tie ẹvbo ebo. Emwa ni wa yan na wẹ ghe ya gbe, emwa ya fa gbe kan. Emwa ma gele ru uwa emwi ne ọ si ẹe. Emwa wa gbe kan vbe Ẹdo na, wa na zuọ vbe ẹvbo ebo mwa. Dọkpa mu iran wa gha sẹ owa. I ma ọnii ya ni gie uwa emwi, I paralyze uwa. E wheelchair uwa hian ya hian. So that emwa ya fi a fi ukpẹ gie. Nene ebe ya fẹ ne uwa mwẹ, imi wa i gie ọnrẹn. A i va bu uwa wa. Wa eso ma watch ẹvbo ebo. Wa eso. A mu uwa rrie ẹvbo ebo. Vbe uwa la rre, nene avbe ikhuo eso ni dẹgbe eso ọ vbe viọ uwa rre. Ọ si ẹre ne uwa na mwẹ unu vbe social media. Ẹre na ikhuo, ẹ wa egbe ya gha na. Ẹ wa egbe ya gha na na. Igaba i gba ọsiọ yi, eguẹ zi kpakpalọ ne ovbi ẹzi iran. Ọyọn. Ne ikhuo i gbe uwa na. Ikhuo, wa miẹn uwa. Ikpia eso ne uwa gue emwa na agbọn, I gha tama uwa, wa rẹn. Ikpia eso ne uwa gue, wa number 6 mẹ ọ ma gba. Uwa ya wu ye the marriage, okpia ni wa bọ mwẹ fua, wa tie ọgbalegbe nẹ ne ọ deghẹ ne uwa. Because irẹn ọgbalegbe ọ i vbe settle eso vbe nowadays. Avbe shameful thing.